Rít.table og rít.cs var þetta svipaðar hérna aðferðir, svo segi ég hér svo litil munur á sjálfgefnu stillingunum, stillingar það er þess að argument um, og við skulum fara hérna aðeins inn og þetta er náttúrulega ágætis svona uh, Rít.table, help Rít.table þá fæ ég upplýsingar um rít.table aðferðina Og þetta er nú svona alveg alvöru hjálpar uh, skrá, já, það skiptir kannski ekki allir máli, að hér og aftur þessar hérna, hjálpin hérna er alltaf eins uppsett, stuttlýsing á aðferðinni, hvernig við notum aðferðina, svo hvaða nánari lýsing á stillingunum sem er í bóði og einhvað ef það er eitthvað annars þegar þið vilja koma fram, hverji hún skilar, Uh, þessi skilar sem sagt gafnatöflu uh, memory usage þetta er kannski akkurat fyrir okkur núna ekki alveg að mikilvægast og svo eru dæmi hérna neðist en það sem er mikilvægt hér er að hérna fyrst undir usage þá fáum við jú nafnið aðferðinni svo ég opnast, svo ég lokast hérna og svo höfum við þetta eru stillingarnar sem uh, aðferðin sem við getum nýtt okkur aðferðinni og aftur fæl hérna í fyrsta stillingin það er bara nafnið á gagnaskráni sem við viljum lesa inn þannig um, að það kemur alltaf útskring hérna fyrir neðan það sem hér eru svo kallar sjálfgefnar stillingar það er þetta orðalag sem ég er að nota hér sjálfgefnar stillingar að hér höfu við stillinguna hefder og þessi hefder þarna eru við að segja er hvort að fyrsta línan í breytu þess að fyrir ekki í gagnaskrána okkar innihaldi breytu nöfnin eða hvort að við erum bara strax með gagnin okkar skrá og það er engin nöfn á breytunum sjálfgefnastillingin er að svo sé ekki þetta er jæmt og fólst því að þá fyrsta línan innihaldur ekki nöfnin á breytunum það eru ekki nöfn á breytum í þessari skrá nú ef við erum þá svo að lesa inn skrá þar sem fyrsta línan eru inniheldu breytunöfnind, þá þurfum við að breyta þessari stillingu. Eins hérna sepp jæmt og sjálfgefnastillingin er uh, sepp, það er sérst, hvað er notað þessa aðgreyna breytunar í skráni og sjálfgefnastillingin í rítbúntu teipule er bara hérna byll. En eins ég sagði með margar skrára allavega, þegar þið færða að vinna með einhverja skrára frá mér, þá er það semikoma sem við notum. Þannig hér myndum við þurfa að segja sepp jæmt og og innan gæslappa semikoma. Allir svona strengir við setjum þá innan gæsalappa. DSC, þetta er hvað ég nota til að aðgreina heiltölu og aukastafi. Sjálfgefnastillingin er punktur, en ef við erum með skrá sem hefur komið þá þurfum við að breyta þessu. Þannig að eins og ég segi, hér sjáum við hverja sjálfgefnastillingannar eru og útrá því þurfum við þá að meta hvað stillingum við þurfum að breyta Ef við erum sammála sjálfgefni stillingunum þá þurfum við ekki að, sens, að gera neitt og yðurlega þá kannski nótu við tværi eða þrjára á þessum stillingum, Hinn, hinnar látu við bara að vera. Okay. Um, en þetta er eins og ég nefndi á það, það eru komna nýri aðferðir en maður um sér þetta oft í R-kóðum, uh, read.table og read.csv, af þannig að gott er vitið af þeim. Um, ég er að reyna að byrja að, hérna, að nýta þessar nýju aðferðir en ég kleimir mér öruglega einhver tíma og nota á vårt rítpunktu teipul. En hér eru þessar helstu stillingar í myndiðt og hættir og sepp og, og des. Svo er en, ennapunktur strings, þessi mjög mikilvæg. Um, hvað er notað til að tákna um, mælingu sem vantar í gagnaskránum okkar? Stundum bara er ekkert þar en stundum er notað eitthvað ták mjög óhefilegt að ef maður er að fá skrár úr SPSS telfræðuhjóðbúnaðunum að þá eru oft notað 999 eða 9999 til þess að tapma hér vantamælingu sem er einstaklega óhefilegt, einstaklega ef breyta sem við erum að vinna með er talna breyta að þá, og ef við pörsum okkur ekki á þessu þá lest þetta bara inn sem hver önnur tala og, og getur valda, valdið skekki í útryggningunum okkar um Og hér eru sérstaklega fleiri sem þið getur kíkt á þessi líka ágætt, encoding að vita. Þetta er aftur þessir íslensku stafir. Ef við erum að taka við skrá, ef ég er að vinna á Linux og ég er að taka við skrá sem búum að til í Windows, þá getur ég þurft að breyta um encoding og öfugt. Hér er bara svona lítið dæmi, goglesininn með read.table, að ég fæ einhver gög, í skráni gog.cswafn. Þá er það fyrsta stillingin hér þar að tilgreina hvað heitir skráun og skráun þessi, hún þarf að vera í vinnumöpun okkar þar sem við erum að vinna. Annars þurftum við að segja til hérna undan hvað skráun er stött. Ef það eru breytunöfn í efstu línu þá þurfum við að setja hérna hættirjönd og trú. Semikoma nota til að aðgrina breytur, þá setjum við sepp jæmt og semikoma innan gesalapir. Komma er nota til aðgrina heildeluhlut og tögabrótt, þá er það dsj jæmt og komma en ekki punktur sem var sjálfkefna. Og enna gildir kóðu og þennan hérna hát, þá þurfum við að segja enna punktu strings svona. Svo geymum við það í gagnutöflu sem við byrjum heitir datt og þá hérna keyrum þetta og þá lest skráuninn. Ég man ekki hvort að ég hef búin að taka það fram en svona stillingar við aðgrýnum þær alltaf með komu. Hér er fyrsta stillingin, sötum við komu og röðin að þeim skiptir ekki máli ef við tilgrunnum nafnið á þeim. Þannig að sap, jæmt og eitthvað, koma. T.s.j. jæmt og eitthvað, koma og svo framvegs. Og svo sjálfsögum við meðnum eftir að loka uh, sveganum.